Ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka 5 tarik uni u bnai da yoh ko wow wai ya ka yung krehkaam wa thymme wa tip kam ka Additional Office Building, kawa da chna hei lut wa 3.38 klur, kawa da ye u pyndep hadien 2 snem 11 bnai. Wei ya kani ka poisa toh kawa da yoh hapoh ka Central Grant, kawa da e ha le tylli ki snem mang tyngka. Kitæ toh u 2018 2019, 2019 2020, wa 2020 2021. Neiliang u CEM u Thombor Shiwat, u Deputy CEM u Laski Rymbai, wa u EM in charge CWD u Phasmon Dkhar, da smat ki wow pynche wa kani ka poisa ymtoh kawa da chim na ka tulop kiwa kreh, wei kani ka poisa leh ymtoh kawa ye wow pynemkaam yow su tulop. Yeini da ong ki neidaw wa boon kiwa kreh ym em bein ki wow wan chimbynta ha kani ka yalang wai ya kani ka yung krehkaam wa thymme ka JHADC, neidaw wa ym pu yoh tulop. Heiwa u Thombor da kular u wow pynyoh smat ya ka tulop lada ye hapoh uni u snem. U CEM da pynsngew u yei kmen wow yoh u wai noh ya kani ka yung kawa da chna hapoh ka EC yong u katni, hadien kiwa boon da ong kiwa kani ka EC ym yoh ki wow pynemkaam ya kani ka yung thymme. Neiliang u Phasmon da khana u wa ya kani ka yung da chna hadien wa da yoo yei khyrnia ka yung krehkaam wa chong ki MDC katni, neibhah da em ki MDC wa hap wow chong ha ka jooh ka kamra ar ngut. Kamtæ ya waroh ki EM deilang wa u CEM kiwa em 10 ngut waroh u chong noh ki hapoh kani ka yung thymme, deilang wa ki sahep wa em ha ka kyrdan Deputy Secretary, Under Secretary wa Secretary. Ya ki kamra wa lait daw e bhah cha kiwi ki MDC yow yoh noh ki jar jar i kamra, kamjooh kiwi de kiwa kreh yow lait nei khyrnia. Chooh chooh da ong o wa man iwa sñiaw sarong ya o kam u EM wa pait u chna ya kani ka yung. Neibhah da hap mat boon i pynthut khamtam heipor wa wan ka khlam Covid-19, wei da ye u chna ka katkam wa da mang hi, kawa man le mala, khlem da kheiñ ya ka mala kawa hatre kawa man kam ka thaw pynyeiñ kari. Hapoh kani ka yung thymme da em leh ka conference hall. Da pyntip u leh wa daw wai noh sa ya ka Dorbar Hall ka JHADC kawa em ha stand Indica. Najrong kiwa boon kiwa kreh kiwa ym em u wan cha kani ka yalang, neiliang ki MDC ka liang pyrchah leh ym em u wan em bynta lang ki. Ha jingtoh wa kani ka building wa ni da wai em burom ni ka sngi. Kani toh ka building wa toh wa da pyrkhat i nadooh itu ki snem wa da lai. Wa ha jingyoh jingkhnia wa ka office yong i, wa i pra MDC leh ym em yoh i chong ja kamra, chong khnia wa ki. Hynrei ka executive committee wa jingyalam u Ma Thom da yoh jngai ya ka jingeh jingkho ya ka khamtam ya ka space wa chong ya ki MDC, ki officers, ki staff. Ki da i jingeh, tæ daw pyrkhat iwa u leh i man u chna ya kawi ka office building hajan i. Ha jingtoh wa kani ka office building, ka fund wa yoh i na ka central government, ka poisa wa yoh i na ka head yong katu ka SAG, Part 9A, non-included in Constitution of India, na ka snem 2018, 19, 19 20, wei 20 21. Hynrei kani wa em i le tylli ka financial year. Tæ ha jingsngewthuh i pra executive committee, tæ i da pyrkhat iwa i da yoh jingeh bha i kani ka jingman office yong i. Tæ i emkaam i ya ka office wa rap sawa, rap kluid. Tæ daw man, tæ waroh i ya pyrkhat i lu bha i, neibynta kani ka kam, tæ da noh sniang i ya kata ka fund wa nang bha yong i, jar jar ki MDC constituency, i noh sniang i kat i khon i bor wa ye i, khnang yow pynjop pynjam ya kani ka office building. Sdang i na ka, ya kani ka building, nadooh 2020. Tæ hynrei yow di, ni da wa em Covid di por, em tu ki lockdown, ki boon bha ki krum kram wa da yow ym ye u pyntoh, ym ye u man u pyntoh tene, hynrei slem i ya kani ka project. Hangkatæ leh, yow ti man lang ba ka jingkeh stem yong ki staff, yong ki civil work department, lang ba kini ki engineers, wa ki contractors, tæ da ye ki pynurlong, da ye ki pynman ya kani ka building hadooh di khyllipmat wa da wai. Man total katwan snem ata, 2 bnai, 2 snem? 3 snem. The commission yong building bam por ko kam 2 snem 11 bnai. Ya kani ka office building, tæ kam manda yoh phi wa da khnia na ka office building tæ wa rim, tæ daw man waroh ki executive members AC ka da chong heini, lang ba ki secretary level, wa ki secretary level, wa ki executive committee wa chong heini. Tæ kita wa rim kamra stai, wat bun le? Kita wa rim manda allot ya ki member, wa ya ki member of district council, wa ki na waroh constituency, wa e kamra na ki tu sem wi na kata old building. Ya skini EM, wa ki, wa katu kanu ki members, wa na, wa em ha ki committee wa phær wa phær, tæ ye u chong ha kani ka office building. Jingtoh ka tæ manda di phi ka ong phi tæ ne wa ki members ki boon ki ym yoh kamra, hynrei wa la doh ki members heitu. Tæ em leh ki officers leh wa chong ar ar ngut ki kamra, yow khnang yow pynsawar ki jingkrehkam ki, yow la doh ki jar kamra ki hatai old building. Ka tender amount yong kani ka building da khut i kamwa 3 crore 38 lak. Tæ hynrei kani ka poisa da waroh man ymtoh wa yoh sien yoh, hynrei di ka ong kamwa wa tne, da yoh, da noh stieng waroh ki member na ka scheme yong ki. Khnang yow pynurlong ya kani building, yow man ka building kamwa kani. Jingtoh wa kani building, kamwa tæ manda chna i kam ka MUDA bylaws, tæ man ka ground G+3. Kam area, kam cha area, area tæ ymtoh wa heh, area wa khian, hynrei chna ya ka G+3 ya kani building. Jingtoh wa kani office building, yin la ong man wa kani office building man ka wi na ka jingsarong ya ka jaitbru i, ya ka North Jaintia i waroh kawi. Ba jingem ya kani office building man kawa khraw wa kanu ya ka office building ka ya ka council kawi waroh kawi. Ba ha u lai chwa chneiñ, tæ la sñiaw i phi prong bru bha ka office building. Tæ em ki mynsiem ki sarong, sñiaw kmen wa em ka mani office building hapoh ka District Council Jowai. Tæ yow tip wa lang ba ni office ka kam, dang boon bha ki policy wa mih na kani ka office building, wa mih na ka executive committee, wanrah wa pynkutu, pynkhrong kutu ya jaitbru i. Tæ liang nga man nga, jingtoh wa ni office building nga, ka wa em in charge Civil Work Department. Sñiaw kmen o, sñiaw sarong le, kane nga ya nga hi. Wa ye ka u, man le, chimta man ka ni ka winner project, wa sdang da jingyalam u Ma Thom ro kam CM, ka jingsdang kani project, iwa sdang ka, i u pyndep ka. Ym yoh phi man ka kam wi project, man boon sa kut. Hynrei katæ le mem do jingkyrmen i, dang yoh ti dang thola thoti wa kanu pynsdang ne kanu pynkut i ya kani ka project wa dang sa kut. Tæ jingtoh wa ka project wa da sa kut yong i JHADC. Tæ da yoh ki boon ma ki project wa da chidien. Tæ di pyndep le kamwa tæ wi na ka kut building hapoh Sissim. Tæ em sa wi na ka dorbar hall. Katæ le da po cha dep. Tæ sa ka mo sngi em por u wai ya. Tæ hynrei tæ wa jingthrang yong ka lum Jaintia ro wi tæ u pyndep ya Iawmusiang. Tæ yow tip da wa lang ba kani jingkrehkam yong sorkar i, wa jingyalam yong u Chief Minister i u Shri Conrad K Sangma. Tæ waroh ki nongyalam i lum Jaintia, da pkhar eh bha ki, da pkhar sani bha ki, wa man pynthola thoti, u pyndep ya kani Iawmusiang. Tæ sa i jingbor register yong ki, yow tip le u dep hi ki, tæ kamwa yoh phi le man por cha por da wan hi ki heh hai u thaw, pait yoh ya u examine ya kani ka building, ya ka chinong ka. Tæ yow tip le wa, lamba jingyalam ki, u poi chi u jop.